Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 9. Mayarig tinalintag a tao iti naranyag asilaw. Mayarig met ti managdakdakas iti agkorkoridamdam alampara. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ahay, kubo. Oo na yan. Kita man ti amam. Nagdalos ti lupot na nagkapo di ti balay. Ngam kita ita. Kaslapo na san ti lupot na. Nagilad si Boy iti dagaan, nanang. Asino man nga tantikadwa na naginom. Anya pa'y ngay, no di dagiti pada na nga iti arak. Ayan ti dalan nga agturo ni Jebalay. Ay, Agpangato nga tao no agpababa. Ay. Tama malagi pa Tatang! Dito iti balay tayo. Ah, Amangan no iti balay ti kaaruba abakat abalasang ti maturong yaw. anya? Bakit na balasa? Dayan, kasta di tayo. Ha? Hindi ka di bireng. ha? Bering asasawon na. Diyan manin sigod akaayan ayat na ti malagip na. Che! Boy! Ditam! Agyan ka di tarwar! E di kano da bartek dala kay Mau, pinartida ti pato ni Kasyana. Kat anya nga iti kuna ni Nana siya na. Impabayad na ka di. Sing-singiran na kano nga rod ida, ngam linayatan daket kanaon. Ay, jakman amo kadagi nga agbabarkada, Nana. Basta no nakainom da, makaaramid da iti saan anasayaan. Gimatang da kanyak iti arak, ngam saan adito'y tinaginumanda. Napanda naginom kanaw iti sirok ti kayaw. Idi kwan, ada kanumot parpartsendan apataw. Singiran na ida. Ngam sandak nga iramraman na singiran. Tadjakmat naramanan day taapataw. Ay, apay nga tayo, ano mabartek daket agtakaw da iti dingwan. Boy. Apay nga akas to iti drawing mo. Kunayo mat ngamin nga i-drawing mi ti pamilya mi. Isu aday tatin drawing ko, sir. Ne. Apay ngay. Nasipngat matin drawing mo. Nasipngat ngamin ti balay mi. Tawan kuryente mi. Awan ka di pa'y kuryente yo? Awan pa'y, sir. Ijay ngamin bantay ti ayan ti balay mi. Anya ka di ti trabaho ni tatang mo, boy? Kuwa, sir? Agbarbartak ti trabaho na. Ay na, boy. Saan at trabaho ti agbartag? Ti panagbartag, kat may sa klase ti bisyo. Awan na saya at ngait din na. Isuasaan mo atultuladan, boy. Lakwanak man ito pati suli na. Money down pa'y nga umuna. Ay, amukan, Romeo. Gumatang ko na, ngam ito na alamon, ipalistam mo. Apay ay madanagan ka. Nagado kwarta dita. Ano nga agpaiso ti kwarta, ngam saan mo matakukwa? Kukwa mo ti sa balay. Apay, di mo amo ati kwarta kat aglabas iti adwada kulap. Aglabas tumet kanyak dagita kwarta. Amok ngam kasano nga aglabas di tadakulap mo kat sadot ka mat. Oy, nagkunakan ka sa dutak. At daya igatang ko iti arak no sa dutak. Oray awan nang ibaga, tamakit-kitak. Day tala aginom, ti paglaingan nyo. Ento no nabartek kayo, mangala kayo iti saan nyo adingwan kat partyen nyo. Saan aya para sidaan ti dingwen? Sidaan ate akin dingwan. Saan kat asidaan ti mamartek sa daw? Yawat mo kitnin tigat gatangag. Ay saan ka nga ikan, no awan kwarta nga itad mo. Silya, bantag ka man iti kwartam? Adda aya impaggam mo kanyak akwarta, tapno adadawatam? Awan pa'y madawat kan ka kwarta. No man adda kwarta, saan ko nga itatkan ka?
Igatang ko laangan iti bagas, wano masapsapol diti kusina. At danto la kwarta, di kay ikan. Di nakpay mo't maikan iti kwartam. Ha? Syakit din ang babae iti mangted iti kwartaken ka alim malakyan? Masuronak laang. Inutil. Anya? Anya nga inutil asasawam? Hoy, kompleto ak. Awan kurang iti bagay. Nakurang ka iti diskarte. Tapno makataggad ka iti kwarta. Arak laang ti sapsapulam. At dababayadak ije pagadalan, nanang. Awan mo't madawat ko kan ni tatang. Ay, unay ayati kastoy. Adda ayang amin manamnamam iti amam. Inutil at talaga dayjay. Anyamot tan ni tatang. Di nakapay mo't matulungan. No adaman kiti madamag mo nga kasapulan iti katulong. Ibaga masyak. Tapno ada pangalaan iti allowance mo nga agadal. Una nang. Awan mo't laang ti maitulong ni tatang. Pudnot ako na manak. Iso nga agkatulong aklaangan. Kabailak mo ti agtrabaho iti balaya. Sige nanang. Taumay kanto mo't tulungan no awan klasek. Pumanaw ti katulong tayo, tamasakit ka nun ti inana. Asino nga rod nga iti agawir iti anak ta, numapantay di pagadalan. Day tangarod ita ti parikot. No asino nga agpaiso ti agawer. Ay, kapilitan nga isurot ta ti ubing. Agdamag ta, no adda kayat na nga agbalin a katulong kadagiti kabagyan ti ubing iti pagadalan. Sapay kumaa, ta damayat nga agbalin na katulong. Marigatan talakit din no awan katulong ta. Adamot siguro mayat a kabagyan ti eskwela ta. Ay, wan kayam. Malagip ko di ko nam amam martag ti amana. Amangan no kayat ti inana ti agbalin a katulong. Mabalin ka di nga ayabam ni nanang mo dito itakasaritak, Barok? Ha? Adda ka di basol ko? Tapayaban yun ni nanang ko, ma'am. Awan, Barok. Agkasapulan kami ngamin iti katulong. Kat napanunot ko no kayat ni nanang mo. Ha? Ay, kayat nalakid di, ma'am. Kayat na ngamin ang maadaan iti trabaho. Tapno adda kwartami. Apay, awan ka di trabaho ni tatang mo? Awan, ma'am. Kanayon ngamin ang abartek. Ay, saan mo atultuladan ni tatang mo, wan? Ha? Saan, ma'am? Diyak kayat atuladan. Apay nagawid ka, kat nagbalon ka mat anak. Agbambanong ka laang kasta. Imbaon nak ni maestrami, nanang. Kayat yu ka diti agkatulong. Ha? Ay, kayat ko anak ko. Kakaiso na nga awan pa'y pakitaggadan. In kayo nga ron makisaw kada Mrs. Lopez, nanang. Agkuyog tan amapan ije pagadalan. Intang harod anak. Bareng adamotin makuna at trabaho. Imbagak kan ni ma'am, ano kayat na? Makipagyanak mat, tatumulong ak mat iti trabaho. Kayat da nga ta adwa ta makipagyan iji balayda? Padasak adamagan nanang. Sa anak mat nga agpatangdan, taagis eskwela ak. Ay, naimbag ta na kaumay ka. Kunak no saan mo akayat ti agkatulong. Pagyamanak kit di ano alaon da kakas katulong yo, maestra. Agkasapulan kami unay. Tawan mabati akadwa ti anak mi no mangisuro kami kanila kay. Kayat ko ngamin nga ikan iti pagnakman ti mamartak nga asawak, maestra. No kumamabalin, kat ikuyog ko ni Boy. Tapno maadaywan na ti mamartak nga amana. Ay, mabalin na tamot ah. Di isunton ti para imot iti bagmi no umay kami dito'y pagadalan. Agyaman naklaunay kada kayo, maestra. Ay, kasla na silawan pa'y kit iti dalan ko. Tagraman anak ko, kat palubusan nyo akaduhak iti balayo. No kanayon anasaya at ti makita ti ubing, tuladan na. Ngam no dakas, wano madi ti makitkita na. Isumot ti tuladan na. Boy, itatadatan iti balay ti maestram. Agsingsingpet ka, tapno nasaya ti pagtungpalam. Una nang, ikagumaak ti agadal. Tapno saan to akas kanitatang ti pagbanagak. Pudno dahi ta anak ko. Awan serserbi ti tao iti gimong, no kalukwan ti aramid na. Awan ka di serbi ni tatang, tamang martek.
Kaslakastan Saan ako mga umay agkatulong dito'y Numanakam ni tatang mo. Itataddatan ditoy. Agmaymaysan ni tatang ije balay. Anya pa'y ngay. Barang no agnakam. Kat agtrabaho para itibagina. Saan apapakpakan laeng. Kasi mat nga ron wag maymay sa ije balay, nanang. Ay na, no saan tamot nga ikan iti pagnakman na. Saan nga agbalbaliw, anak ko. Napanan ito dagiti kabalay ko. Napanan nakarikap ti ruangan. Hey! Silya! Boy! Ano yun? Ilong ka man tiri daw. Huy! Ilong ka tiri daw, konak! Na. Tawan mo timang ilokad. Hugtarak man lang ang ti ruangan. Naglukat. Ne. Apa nga kaslawan mo tao. Napanan ngay dagiti kabalay ka. Hey! Anyo! Buisit dagita kabalay. Napanandan ngay. Silya! Surat sa madeta nakaparabaw iti lamisaan. Surat nagpaiso. Anya ti nakasurat dito No mabasam to'y surat ko adan trabaho. Meta. Intugot ko ti anak ta tapno maikak iti narimat amasakbayan. Nalidem laeng ti biag na no dita sidong mo ti pagyanan na. Makamukamet iti bagim no kayat mo pa iti agbyag. Idjamon ti arak. Ha! Pinanawan dagiti aginak. Itaman pa'y asaan ka na, Bartak. Agam, naliday ka ba? Amom ka dino na pananda selya kan boy? Ha? Apay? Awanda ka di tabalayaw. Awan da nga rod. Naumada ka din kan ka, iso apinanawanda ka. Kasta nga ta. Apay ngay nga itatawan da. Kat sapulak mat ida. Idadada. Jak ida yung kang kano. Ay, delikado ka nga ruden intarayan da kan. Agam, naibaga kanyak idin ni Celia kayat nakanutyak trabaho. Tapno adda kano kwartana, tadi mo mo't ik-ikan. Anya ngay titid ko. Katawan mo trabaho. No adamot ngamin kwartam kat igatang mo mo't iti arak. Kasano ka ngay amakalako. No sa anak mat agumatang iti ara. Ay, imbag, nakita ka dito'y tiyendaan, Celia. Diyo ka di mapanpasyaran ti asawam. Kasano ko maakailiw ko? Katawan mo't nasayat nga itdan na kada kami nga gina, nana. Amom, adda nagpaliwan na manipod pinanawan niyo. Husto nga roti inaramid ko anang panaw kan kuana, kanakapanunot nga agbaliw. Kanayon analiday, sika. Kanayon pa yan nga aguyog. Kan kimot taong. Ay, anya ko mati paglidayan na. Idadda kami pa iji balay. Awan bibiyang na. Tauminom laang tininto na rin na. Iso, anauma akan kwa na. Boy, itatabakasyon. Ingka sa rungkaran ni tatang mo. Saan nga ta nabartak numapan ko sa rungkaran, nanang? Naku na ni Nana Lucia, nga adda ka no nagbalbaliwan ni tatang mo. Mapan ko nga rod kitaan, nanang. Di ka kadimat umay?
Si kapay ti mapan, pangkitaam, numaya ti panakilangan na kan ka. No kayat nakapay ang makita. Sige nga rod nanang, siyak pa'y lang timapan. Wen anak, no agpay sungad na nagbalbaliwan na. Umayak tumat ta sarong karak. Tatang, masakit kayo kadi. Apay nakailad kayo. Imbag ta na ka may kanak. Imbaw nak ni nanang, tapno sarungkaran kayo. Adda ka di sakit yo. At sakit ko iti bara, anak. Naalak ka no iti kaiinom ko kuna ti doktor. Ha? Kaslalino to ti arak nga rod ti barayo. Iti paglading itak. Dagiti inliblibrik iti arak iti. Di dakmat am mo itan. Tawanan ti kwartak. Kaslan napatag kayo laang kadakwada, no adda arak. No awan arak. Ditam, kunadan. Kaslakastan barok. Agbababaw yak itan. Ngam naladaw ti amin. Jakon kayat ti uminom iti arak. Jakpay kayat ti tumangad iti barsa nga. Mamati ka ka din iti imbagak, anapat patag ti kapamilya, ngam ti barkadam asangar. Hawan bakit? Agbababaw yak. No apay nga amin amasapsapulak idi. Kat impapainom ko kadag iti barkadak. Kasano ka pa ita? Nakaalakan iti sakit mo, gapo iti arak. Agyamanak ta nagawit ka bakit? Itala nga maamiris ko. Anapatag kayo gayam. Ngamiti asino man na barkada. Masapol nga agtrabaho aklat ta. Tapno ada pangalaan tayo iti paggatang iti agas mo. Agyaman ak unay, bakit? Pakawanan na kuma. Tasaan ko ngay naramit ti pagribangakkan kakas asawa. Napagpatagkan yak idi ti barkada. Ganda kayo a pamilyak. Tidakas nga aramid, kat itunda na ka itinalidam ang pagtungpalan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 22, versikulo 15. Gagangay nga agarami dagiti ubing iti kinamaag, kan awan serserbina abambanag, ngam ti panangbao ti mangisoro kadakwada nga agaramid iti naimbag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno candia. Oh, at iti pagplete yung kiniboy ang mapan iti pagadanan. Saan mo abaybay ante anak ko, ha? Sapay nagbangad ni Boy, manang. Apaon na amin akadalan na. Di nakatapaanan, nulukon damat. Isumot ti mangirugrugi iti apa, manang. Anya nga iso? Basta, saan mo nga ung tanti anak ko, ha? Anawaok numakitak amang sutil iti pada na nga ubing. Jay sutilan na ti papanawam, tapno saan asutilan ni Boy. Ay, wen manang. Ay, konsentidora mat daytoy nga ina. Ay na, boy, saan mo nga igamanday ta, tanarugit? Ha? Marugitan ti badong. Numarugitan, di labaam. Adda ka nga ruda para laba. Ape, adi mo dang ganti maibagakan ka. Dengdenggak mat sa anak matatulang. Manggag mo, angam saan mo mat atong palon. Ay, maditikas ta agalad ti ubing. Saan to pa'y nga ibaga ni mami ama ditigalad ko?
Sikakid din ti mangibaga. Kasano, kat di na makitkita. Awan mo't ngamin ditoy. Adda iti trabaho na. Saan ka kayat? Kayat ko ni mami. Uray kay kayat mo ni mamim. Saan ang mabalin nga iso timang kadwakan ka dito school? Tada trabaho na. Sika ko matimang trabaho iti trabaho ni mami. Taiso ti kadwak. Saan nga rod ang mabalin? Saan ko nga amo jay trabaho na? Ha? Nagdakkel ka? Saan mo nga mo ti trabaho na? Unay kan. Ne, imay kamat lolo ako bo. Apay, saan mo amaunat day tasikat mo? Ay, maunat ko mabanugak mait. Isu nga kubkubo ka magna. Agtakder ka na laeng. Saan kat nga kubo-kubo ka? Sige apok, talabsan ka dito'y arubayan. Umunegak pay. Ay na. Nakakubo magmag na. Aguray man. Lumagtuak ta sa kayak. Ay, nakusbutan na pok. Apay asinakayan nak. Nagkapsot kayo matgayam. Ay, anya tinaramid mo ka ni Lolong. Ay. Ape apang pandagam anak kusbo. Ay. Pumanaw ka, tapno makabangon ni Lolong. Ay, tulungan dak man na bumangaw. Nagsakit ito, mangkaw. Sinakayan nak ngamin ni boy. Ay, sige, tata. Kumput ka kanyak, tatulungan ka bumangon. Ay. Apay day tatumang mo, nagasigas mo. Ay, napanak iti balay da boy. Jak nadlaw alim magtaw kat sinakayan nak. Nakusbo kami na. Ay, unay kati apukutan. Ay, nakaaro ti kinapilyo na. Madakat basbastos na nga agsungsong bata. Ay, ayunan mo't ngamin ni Chanda nga anak ta. Di na kumaparamanan tapno agnakam. Dagat at umangkin ti ulo jay ubeng. Ta sana makaramraman iti baot. Uwad atawan kabutang ano kasta. No kumamabaot, no kasta anak kabasol. Ay madidigra kat dinan aramidan ti maday. Ay, kasano a disiplinaan day jay nga ubeng. Kat ikaluya mo ti inana. Day takat nga raw. No anawaan ni Rusa katulong. Isumat yung tan ni Chanda. Adabunang dito'y kusina. Ay, alak man. Tainak agay ayam. Nay. Apay day tabunang, boy. Ha? Ay, papanam. No, di talang. Adamapan ko tagbatan. Ay, saan, boy? Ang mga numatagbat mo, ti imam. Apay kumangay ang matagbat ko ti imak. Kat no nasakit ti matagbat. Sige, dita ka. Ay, agsubli ka ditoy. Agsubliak tumutlang. Ay, boy! Na. Nagturungan nan. Ay, surutak. Nay, awan mo't ditoy. Nagpartakan ang nakadayo. Ay, anya nga taadalan ti sinurot na. Jak metan nasiputan. Nagkaro mo ti kinaloko day tao awirmon. Ha? Apay ka day, manang? Tinagbatagbat na matan di po unti sa bami. Pinukan nakit din. Ay na, manang. Jakmat ngamin nasiputan na no nagturungan na itay. Talaga kit di aloko day di aboy. Nalabosan day di nga ubing. Anya ti ko nam? Ay, Aloko ti anak ko, ha? Kasano, kat napan ti anak mo iti asidag ti balay mi. Pinukan na matan di po unti sa bami. Imbes ko maadandanin ag sabunganay. Ay, sayang pa'y di saba. Day talakit din ti pangkunaam analoko ti anak ko. Mano, ti bayadak, ha? Saan ko apagpabayadan? Ngambagbaga kumamot di anak mo, tanalabusan ti aramid na. Day talakit saban, manumit la day tangay. Bayadak tapno awan may bagbagam. Sige, no ado ti kwartam, bayadam nga rudan. Ay, nasayata pimasar ka dito'y balay, Chanda.
Apay ka di tatang. Adda na patag nga ibagayo? Nuadda ka mali ti anak mo, saan mo nga ayunan. Dumakdakkel ti anak mo nga awan na saya ta sursuro na. Anya ti kayat yung asawan? Dakas ti anak ko. Ay natatang ubing pay ti anak ko. Di na pay amuti na saya at kan saan. Isu nga raw nga itapay laing tao bing. Para manamaw ni ti baot tapno saan nga aglablabais. Apay ko maaparaman ngay. Kaasi taubing pay ti anak ko. Kamali apa ng dungo ti kasta. Kasano no tumanor aluko ti anak mo? Ay natatang addan to panunot na no dumakkel. Isunto ti panang bagbagaken kwa na. Ay, no natangken ton ti ulo na. Narigatay na bagbagaan. Anya ka di manan ti inaramid mo, boy. Ay na, binagsulmumat ka no iti lapis ti ulo ti kaklasem. Rinabak ko lang, mat. Saan ko apinigsaan? Nagdaramot ton. Ay na, paayabanda ka no ni mamim di ti pagadalan. Uray pa aya banda. Saan mo't nga agungot ni mami? Ang madi ti inaramid mo. Saan arumbang? Ni mami ti makam mo. Nalaing ngamin ni mami. Isuan na turad ka nga agaramid iti kalukwan. Tamom nga isakit na ka ni mamim. Mamik nga rod. Di sakit nak. Saan akaskan ka? Ung tanak. Di ka kayat. Ay, jak ngamin kayat adakes ti pagbanagam. Apay kumaadakas. Saan tupay nga ibaga ni mami ti kasta? Si kakit din. Inong tanak ni Manang Rosa itay. Isu abalsak. Kabilak iti baby oil ti pagnaan na amapan iti kusina. Kat numabadda ka na. Maigalis. Boy! Apay nga agkaiwara ti ayayam mo ditoy. O may murnusan. Saan na siya ti para urnos, mami? Di Manang Rosa. Ibagam ken kwa na, tao may nangarod urnusan. Agay ayamak. Urnusan nanto na makita na. Aglablaban ni Rosa. Ingkan! Diyak kayat apanawan ti ay ayam ko. Inak man kit di iji kusina. Makain-inumak. Ay! Ay, naigalisak matan. Anay ko. Apa yan naggalis dito eh. Ay, Rosa! Di ka kadagdaldalos! Anya ting kabil mo dito yung ruangan. Apa yan naggalis? Anay ko. Anya na hijay manang? Ay, kumpet ka. Tutulungan ka tumakda. Anya nga'y tinagalis ako na. Ay, takman manang. Angot baby oil mat daytoy. Ay na, manang. Nibuyat tinakita ka nakaigam itay iti baby oil. Apay akinarga am iti baby oil ti mapan ijay kusina. Naigalisak lang nga rod. Nagsakit ti patong ko. Inong tanak ngamin ni Manang Rosa. Kunak nga iso ti maigalis. Ngam, si kamot tan tinapan ijay kusina. Kat si ka tinaigalis. Apay nga inong tan na ka. Diyak amo ah. Kunamlan asino akalalaingan. Katulong laang. Kasaritak man inton madamdamaday di akatulong. Ung tamman mo't mami. Kaslakit kalalainganan taong tan na ti amo na. Dahi tamot timbagakan kwa na itay mami. Apay nga inungtam ka no ti anak ko itay malam ah. Binagbaga aklaang mat, manang. Aywan gayam. Nalipatak matan nga imbaga. Ay, papaayabanda ka iji pagadalan. Apay apaaya banda kat adda trabaho. Ay, kwa ngamin manang. Binagsul na iti lapis ti ulo ti kaadalan na. Iso binagbaga ak Apay pay lang ang apaaya banda. Ubing ti anak ko. Di na ammo ti aramidan na. Kasanungay, numata ti binagsul na. Linuko da siguro Iso binagsul na. Ing kailangan makisao ije pagadalan, manang. Day tangamin tibilin ti maestrada. Asino day jay amestra ako namlan kalaingan? Kunam no asino anaturay?
Bagbagaam ko madya anak mo, Manang. Nakaron ti mading aramid na. At daya nakam ti ubing, ag nakam dantua, intun dumakkel da. Saan nga amin nga ubing kat loko akas iti anak mo, Manang? Adun ti aramid na saan anasaya at dito'y pagadalan. Na, day talakit din ti pangibagaam aloko ti anak ko. Apay, mano tinagastos mo di tagas-gas ti anak mo tabayada. Ti kayat ko kat bagbagaam, Manang. Saan kat agatadam ti kwarta amin akalukwan nga aramiden na. Tapno awan ti may bagbagam iti anak ko. Bayada ko nday tagas-gas ti anak mo. Ha? Buisit kit di. Puutam to ibagak, Manang. No kasta ka akanayon di ta anak mo, agbabawi kanto. Pinaya banda ka no ni Chanda iti pagadalan. Wain, kat imbes a dumawat iti dispensar, saan ta isupay ka no tinatangsay. Daita nga ro ti pagbainak iti ugali ti anak ta. Ay, konsentidor launay. Iswa na loko di anak na, tapampanuinuyan na. Ay, uray nakabasol di anak na, isakid na lata. Dumteng to ti panawain, ngagbabawi ni Chanda, iti kasjay ngar aramiden na. Apay nga agim impaki kamutan, Rosa. Agawid ka ka din. Wen Manang, dya kun maano santi ugali ti anak mo. Nakaro ti kinabastos na. Ay, awan lakit di ti mayat akasukat mo. No adaman masarakan nyo, sigurado asaan to a makaanos. Manipod ngamin ubing, pinampanuy-nuyan nyo lata. Iso nga uray da kayo, kat di na kay ikan ka no, Manang. Apay akas jay matan tinagbanagan ti dinungdungok nga anak ko. Di nakpahin ikabkabilangan nga inana. Saan ngamin anak karamraman iti baot? Di yu inungungtan, Manang. Uray nakabasol, inay ayunan nyo mutlata ti madi nga ugali na. Rabiin, anak. Apay nga itakalaang. Aglisi ka man kid di iti pagnak, si kaabakat. Saan ka pasali-sali? Unay kalakit din, anak ko. Kasta ka kadilatan. Agbartaken agbalog tar aramidem. Aramidem mat no anya ti kayat mo. Ngam dinak anawaan nga ginom. Dahito iti pagragsakak. Madanaganak. Ang mga noan niya ti mapasamak ka. Tagwalang-walang ka iti disoras ti rabii. Anya kumangay ti mapasamak kanyak. Isudan to pa iti iwalang ko. Kadmadan inwalang ko. Ngam di damo asyak tinangaramid. Nalaing to'y anak yo. Anya. Pangasayo man, Nanang. Intayo iti ospital. Nagngangabit ka no ti anak ko. Binalas dagiti pinaspasakitan na. Edi, pailang nga ben, nga imbaga amikan ka. Asan mo nga ayunan ti madi nga aramid ti anak mo? Ngam di kabutdim nga. Agbababawi ngam daladawan ti amin. Dinungdungok ngam di nakpay respetuan. Bastos ti anak ko, Nanang. Manipod pa'y ngamin ubing kat pinampanoy-noya. Ngam kasto'y gayang tinagbanagan na. Di mo konsensyan ti anak mo iti madi nga aramid na. Tapno saan nga agbanag akaasi iti odi na. Papagayam di taan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joseph Benawe. Sound effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami din kay panagtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 6 kan 7. Laglagipam ti Apo iti amin nga aramid mo, kat isurunan tukan ka ti rumbang adalan. Di mo ipagarop a masirib ka. Agbuteng kakit di iti Apo, kat di ka agaramid iti dakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Basta awak man kada kayo nga agasawa. Nabibiit kayo pailaan iti trabaho yaw. Nagadon ti alikamot yaw. Ay na, di kay katagyaman tabumaknang kaming anak yo. Saan adakas ti bumaknang? Ngam no ti kinabaknang kat naala iti sinasaor. Ay, sabali asaritaan ng dayta. Ay na, tibiyag dito'y lubong. Masapol nga agsirib ka, no di mo kaya ti agrigat. Nauma ako ni tirigat, nanang. Ay na, agbuteng kayo ko ba iti Diyos? Saan mo ang maitugot na kita iti may kaduabyag? Isupay kit di at itubang tapno makapan kay jay langit. Awan ti may kadwabyag, nanang. No di kat patay ti sumaruno. Di ka man agpilosopaw. Anadan nyo kit di ti gargaraw yaw tapno saan kayo ang maisagmak. Masirib to'y anak yo, nanang. Saan kayo kadingagdanag? No amok ti sinarkak, amok mat nga rod ti pagruwarak. Ay madanaganak para kada kayo. Addan samot made nga aramid yaw. Sukatan dagiti na ilista dita nga expenses ti kumpanya. Dubliem, tapno maala ti kagudwa ti pundo. Uray saan mo nga ibaga? Amok ti aramidak. Masirib ti asawam. Agpada ta masirib. Pakairanudan ta ti kinasirib ta. Kalpasan ama ipasa dagitoy a papeles. Mairwarto ti pundo. Alaen tan tumatan ti kagudwa. Nagmayat da ito'y nakaidistinwan ta. Tabumak nang taadagos. Magatang kumatan ti kayat ko gatangan. Ura siyak mat Kunang kit di ti katrabahuan ta. Tadi na pa'y madlaw. Kasano, kat sabali mo ti trabaho na. Di dakit kitaan ti expenses ti kumpanya. Nakasaritam ka din ti anak ta, no pangalalaan da iti igat-gatang da iti agkakanat. Adupay ti appliances da. Kunanamot agapo kano iti kinasirib da. Ay imbag ano nasayat asirib da ita, nungay kalukwan wenno sinasaor. Dayta mo ti imbagak. Ngam, kinatkatawaan na klaang. Ay, adan sakit sana nasayat ang mapaspasamak. Uray siyak, adamot atap ko amade lakay. Sapay kumata nagkamalita iti atap. Manulaang matiswildo ti empleyadaw. Apay nagbit da nakapabaro iti adong alikamun da. At dapayin lugan da. Nakagatang dapayon iti solar. Bilibak kan ka, bro. At danlugan mo, idin to tagpada talaang matitiswildo. Ay na, adda day ta iti diskarte. No nalaing ka dumaiskarte. Adda swerte. Ngam no agdali kap ka. Ay, harigat tulat tati adda. Ibaga mamit kanyak. No anya day ta diskarte. Ta isumot ti aramidak, bro. Agtarakan ka iti adu ang numero, tatayaam. Si Kamet. Amom asanak anaesem kadagita bambanag. Ha? Di mo kunain anangabak ka iti kasta a klase ti ayayam. Kwa? Ibaga talang nakasta. Balatuan nak man mo nga raw. Kwa? Inton makatumpungak manan na, ha? Ilibre kan to iti kantin. Aapay kastoy dagiti papeles. Dakkel din na ilanad nga expenses. Idin to tati kwenta kat saan mo takastoy. Oh. Apay nakarupangit ka amang kitkita ka dagita papeles.
Dagiti na ilan na diti papeles. Nagdakkel ti expenses. Dakkel ti na irwar a kwarta. Ha? Kita man? Oh, Huwag nagpaiso. Tila na ikabkabil dito yung anapan ng ti kwarta. ay, masapol nga agdalan da ito iti audit. Jaklakit di kayat ti mairaman. Ay. Delikado da ito yung maibutaktak. At dama di ang mapaspasamak. Ay, katamo mo ano asino dagiti agsungbat. Saan ka di? Ha? Ni, jak mo da ita, ah. Di ka man. Bagbaga am jagayam mo. Isuda lakit ding agasawa ti responsable iti daytoy apondo. Itaman pa anak umay ka dito'y balay, bro. Gayem ka, Conrad. Iso ajak kaya may sagmak ka. Ha? Anya kumangay ti pakaisagmakak. Masirib to'y gayem mo. Ammo, no anya ti pagdaksak. Agdalan iti audit dagiti papeles. At da ngamin nakita da discrepancy kadagiti papeles. Anya? Asino mat day tangaging lalaing? Tapataltalak? Nakitak met bro. Dakkel nga agpaiso ti diferensya. Madusa lakit di, no maduktalan no asino takin aramid. Di mo kunaan, asyak ti akin aramid. Nagkamalila siguro tinaisurat da iti may sa papeles akon kunam. Saan bro? Amin dagiti adda iti records. Manipod idi nagtrabaho kayo ijay. Ne. Diyak magustuhan ti tono ti panagsarsarita ma. Pagat atapan nakit din. Anya ka diti maimbaga ni Ron diti balay, lakay. Imbaga na. Amag na kano iti audit dagiti papeles ti expenditures ti kumpanya. Ha? Ni, kasano no maduktalan ti ado na dispalkuta? Kastamot ti adda iti panunot ko. Ngam sa anak ang nagpadlaw ka ni Ron. Adda lakid di mapasamak nga investigasyon. No makita da, asaan nga agpada ti record ti treasurer kan ti record ko, delikado lakit di. Asino nga tatiagin lalaing anang bukit-kit iti papeles. Ang mga no day jay abinita. Diyak mo't nadamag ka ni Ron. Naklaatak ngamin itimbaga na. Adaak di taruar, idiadasa nga iliyaw. Nangagkaw ti imbagana. Nagkamali dala ang nanang. San yu apat patyon? Ay, daytoy ti maibagak anak ko. Liklikan, ti agaramid iti maikaniwas. No di mo kayat nga addan to pagbabawyam. Ay na, nalakalang alusutan dayta, nanang. Usarak ati kinasirib ko. Imbagak matkan ka. Uray ka sa no ti kinasirib mo, no dakas ti pangaramatam, addan tulat tapan nakaduktal na. Adda pamuspusan dagita abanag, nanang. Di kay madanagan. Asino kumangay mo ti saan amadanagan? Basit lang abanag dayta. Uray kitaan nyo. Malipatan damat lang dayta. Binita, alam da ito kat saan mo nga ipan ija opisina ti auditor dagiti past records. Nalpas lang aro dun. Ni, anya ka di dayta nakasobre nga yaw awat mo. Aramatam man mo't dayta utak mo. Alaam kit di daytoy tapno makatulong kan ka. Awatam, takitaam ton tilinaon na. Anya ka di dayto eh. Ay, lukatak man ta, kita akong tilinaon na. Kwartamot dayto eh. Anya ti kay tasawon dayto eh. Nakurang ka talaga iti pan nakawan. Katukad ti panagulimak mo dayta. Kaya't mo asawon, baliwak ti records kat surutat ti ingkabil mo. Anya kumapay. Ag-practical ka lang iti biyag mo tapno rumang ay ka. Ay, lading itak. Ngamdya kaya ti agbasol. Sa maysa, addan iti opisina ti auditor amin a papeles. Danga! Apay nga impan mo ijay. Kinasarita nakpay ko ma. Sakbay nga impan mo. Inawat na kadit ititid mo a kwarta. Saan? Agin dadalos day siya babae. Di na kano kaya ti agbasol. Kan inted na kanon iti opisina ti auditor dagiti papilis. Anya? Sinalbag day di babae. Mangirubrubo. Anya itan ti aramidan ta. Sigurado ang maduktalan dati naramid ta. Kapilitan nga orayan tati sumaron ang mapasamak.
Dayjay adang nga. Nasirip na dagiti papeles. Masurunak iti dayjay a babae. Agin lalaing manan ako naka. Di tan samot tan makalisi lakay. Maduktalan samot tan ti madi nga inaramid ta. Lading ito ti panangipan ko iti papeles iti opisina ti auditor, Ron. Inaramid mo lang ti trabahom. Ngam gayem mo ti masaknan. Sigurado ama imbestigaran ti gayem mo. Anya nga Rod. Kunanamot nga muna ti aramidan na. Saan ko kuman nga ipan iti auditor's office? Ngam dakkel mo't ngamin agatan ti pagsasaritaan. Uray gayem ta ti may sa tao. Saan na pati dakes nga aramid na katayunan ta. Panang konsinti ti kasde. Agyaman na ka, tamaawatam ti amin. Saan mo nga isakit ti nakabasol? Nga uray gayem mo daytoy. Jakmat kaya ti may raman iti basol. Ta sa anak met akaraman iti dayjay. At daim may nangkita, kan nag-imbestigar di tabalay ti anak ta. Taapay nga imay da inimbestigaran. At dakano, dakkel agatad amapukpukaw iti kumpanyada. Kat dagiti agasawa nga anak ta ti maata. Ay, kunakon kahit. Nagbiit da ngamin ati muras. Saan da pakairanudan? Takunada nga amangan kan uno, masikwister ti balay kan appliances da. Numapanagnakan, kan numayulog ti korte, iti panakapurpik da kita. Ay, daytan ti pagdaksan na. No masikwister dagiti impundar da, di awanain. May pakat da pa'y nga tati kung kunada asirib da, lakay. Saan ngamin nga agnanayaw amalukaw ti pada matao. At dantulat ta makaduktal iti dakas nga aramid mo. Isu, pa'y lati ibagbagakken kwa na ide. Ngam di naktumot intal talag. Nayulin ti darum kontra kada Conrad kan ti asawa na. Ay, kaasi matigayem ko. Numapanagnakan ang nakadispal ko da iti dakkel agatad. Apay ngamin aya nagturod da ng hala iti kwarta. Nabayaga kun ditoy. Ngamjak pa'y na iturti nagtakaw. Di da ninam nama maduktalan da. Tadakkel ngamin da iti kumpanya tayo. No saan ko akinita na laing ti papeles? Nakalisi ko matigayem mo. Huwin nga Rod. Pudno tay kunada. Awan ti mailimad iti agnanayon. Wan nang runa kat saan amat maturog ti Diyos. Iso asaan nga agbaligi ti dakas iti agnanayon. No, at dabilin ti korte, ama si Quester ti balay kan sa nikwayaw. Kasano kayo nga rudan? Maikat kayong tumutan iti trabaho yaw. Saan pa analpas ti investigasyon nanan? Namnamaan nyo kade amangabak kayo iti kaso. Naduktalan dagiti nag-imbestiga. Anaalayo amin dagita sa nikwa, manipod nagtrabaho kayo iti dayjay akumpanya. Nalaing ti abogado nga inalamin, nanang. Mapangabak na ti kaso mi. Uray kasano tila inti tao. Maabak mo kade, ti kinapudno. Di kay kumamat kumontra, nanang. Agdandanag kami lang arudan. No idi pa'y kumakat nagtungpal kayo iti imbagaak. Nagtalag kayong tumot ngamen iti kunayo asiribyaw. Anya nga iti resulta ti investigasyon bakit? Diyak amo alakay. Ngam amok nga agdandanag dagiti agasawa. Ngam iputeng dalata ti rason da mga bakda kano iti kaso. Ay, awan mat ti husto a witness da. Idinto ta adda papeles amang ipanagnak iti inaramid da. Kanday to'y sa nikwada, nagatang dalaeng idi nagtrabaho da iti dayja kumpanya. Nagsasaruno ti panaggatang da, kalpasan ana iruwarda ti pundo iti kumpanya. Pagbabaw yan dalakit diti inaramid da. Ngam naladawon ti amin. Pudno day talakay, kanayon nga ada iti udi ti babawi. Sayang tinagadalan da. No iti pagbaludan ma iti pagtungpalan da. Makipaglikna kiti nagbanagan ti kaso yo, bro. Mabalo ta ka din lakay. Diyak lakid di kaya ti mabalo. Awan matgayam ammo ti abogado nga inalata. Ay saan mo apabasulan ti abogado yo, anak ko? Rumbang nga ikaro ti tao ti nagbasulan na. Pudno ti baga di tatangyaw.
Inton adda kayo iti pagbaludan. Saan kayo ko mga agaramid iti maday? Tapno makaruwar kayo adagos. Oo na yun. Inton makaruar kami. Awanan ti madanon mi abalay, kansa ni kwami. Tapagbayad mi mutan iti nadispal ko mi iti kumpanya. Sayang pa'y tinagadalan kan trabaho ta. Tapagbaludan mo ti papananta. Naimbag ta sinarungkaran da kami dito pagbaludan. Tata, nana. Kumusta kayo dito'y pagbaludan? Naliday kami, tatang. Adda kami akanayon diti uneg. Numot parwaran da kami. In kami agdalos iti kanal. Uno sa dino dita. Kapilitan nga agtalo na. Inton makarwar kami. Ay, Ta sigurado. Awanan ti kumpanya ang mga lakada kami kas empleyado. Anyang arod nga'y anak ko. Nagkasang matgayam ti supapak ti madi nga aramid. Apag kanito aragsak. Ngam naunday apa nagrigat ti nakatukan. Babawi kon. Idalan ti apo, ti tao, anasaya at ti aramid na. Ngam na akibaltang ka, dosa ti agururay kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta iba sa Levitico, Kapitulo 19, versikulo 32. Ipakita yo ti panagraam yo kadagiti lalakay ken babaket. Respetaran yo ida, kat agboteng kayo iti Dios. Siya ni Yahweh. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dora, nagunin ti kampana iti simbaan. Sige, kamakamam ti umuna amisa, Edgar. Kat sikangay. Kas iti sigod, mapan ko man digusan ni nanang, sumaruno akton. Sige, panawan ka pa nga rod. Sige, iti sumarunon ton amisa ti papanak. Inak pa'y digusan kan ilabaan ni nanang ijay balayda. Sika mo ti masabat ko, Dora. Apay ka di manong. Mapan kay di balay dananangan niya. Uwan manong, mapan ko ilabaan kan digusan. Amok ti planom, Dora. Isungar aramidem ti kasta. Takayat mo as sikatipang tidan ni nanang iti kwartana. Anya? Anya te ko na, Dora. Adaak man na nanang, taumay kayo digusan. Inton maminsanan. Saan? Masapul nga agdigos kayo, ananang. Madaken ka, no nagagat ka nga umay mga asikaso kanya. Win ananang, sa anak to ama uma kada kayo. Asikasuan kayo lata. Ay, nakitam ka din ni Janos, akapsat yo. Di pa'y pulos imay ditoy. Nagsabat kami nanang, sakbay nga umayak dito Naimbag kayo pa'y kanni Ramon. Taom umay kayo. Hanggang isukat saan. Di kay madanagan nanang. Tadaak ang mga sikaso kada kayo. Ibagayon tumanta umay ditoy. May liwak ki jay kabsat yo. Wan nanang. Manong Ramon, mabalin ka di ada kayo laang ti mangibaga iti imbilin kanyak ni nanang. Sige, siya akong timang ibaga.
Akayat ni nanang ang makita. Mabutengak ngamin. Kagura na ti panangas asikasok kininanang. Gaputa pagarupan na nga adda plano. Dahita nga rod ti Jack kayat. Nalaing nga agsaw. Uray kumamot no adda kinapudno na. Awan mat nga rod manong. Isosyak. Sana ko na mapan iti ayan ni nanang. Nang runa ti asawak. Ngamin mabutang iti mabalin asawa ni Janos. Sana bali kumaa. No asikaswanda na imbag ni nanang. Ngam saan mat nga rod tabaybay anda. Ala, di mo ni kaskaso dahi Jacob sa Dora. Aramidam kit diti amo manasayat para ka ni nanang. Wan alangan mo't abaybay antayo ni nanang. Baga ako hanggang natangkin mo ti ulo na. Naturay. Kapot ako na kat iso ti inauna kada tayo nga kakabsat. Nagululi makaklatan. At damot nakamdan. Imayak nanang, taimbilin nyo kano. Ken aday baga kada kayo. Anya ko maday jay, Janos. May papanday to kini Dora. Apay Jacob Satyo. Tapno amuyo. Iso akanayon nga umay ditoy, tawan makukwarta na. Sisiimen na ti kwarta nga iduldulin nyo. Isuwat lagay am akanayon akauten na ti bulsa dagiti kawus ko. Numapan na ilaba. Dinuminggaw nga umay ditoy. Agan-anad kayo kan kwa na nanang. Amuyo metan da Dora kan ti asawa na. Agraraman da kita. Ay una yan ti aramid day jay akabsatyo. Kunada a Kristiyano da. Akanayon da makimisa. Angam saan da matabumaknang. Agpatinggada laeng dita. Iso apinaayaban ka, Janos. Tasika ti inauna kada kayong anak ko. Kayat ko asakbaya matayak. Ited kon kada kayo titawidan nyo kanyak. Ay, ket adda kada kayo dayta ananang. Ket ti may bagak. Da kami laang kini Ramon ti patawidan nyo. Tada kami, lalaki kami. Ha, No ni Dora, ure awan ti tawid na ta babae met. Ti asawa na ti makaamukin kwa na. anya. Ket no matay kayo, ket addan to kayat yu adawaten ken kwa na. Di na kay tumut lang ikanday jay. Ta sana mamati iti kakasta. Ta Kristiyano dakit kanungarod. Ha, No da kayo ti matay, ket agparang to ti karkarmayo kanyak, a dumawat kayo iti baboy ama parte, winuan niya dita, 100% nga ipaay ko. Ngam no da Dora, awan nanang. Domingo manan ita bagat. Ngam sa anak nga umuna ang makimisa ita. Kaduan ka amapan ije balay dananang sa tanto makimisa. Agyaman naklakay. Sige, doa tangarod amapan. Nasaysaya at matlaeng no agiddan ta amapan makimisa. Sa bagay, husto ka. Aday ta, nakadigos kayo nanang. Panagkunak, mabalin min ti agawid iti asawak, tamakimisa kami pay. kasta ka day. Sige, mapan kayo garudan, Dora. Bey, sikamot ka Dora. Masaya, tada ka. Wan manong, doa kami iti asawak nga da ditoy. Apay ka di. Kwa, ita ngamin ti... Mayamon! Agawid ang agasawa, Ramon. Manong, Sige, nagawid kayo iti asawam, Dora. Da kami ti makamo ditoy. sige, katagyaman naktada kayo ditoy. Mapan kami nga rudan, manong. Nanang, mapan kamin. Alakit din, kayon. Tama nga numala daw kayo iti misa. Abay nga dapay lang impati yung asan ni Kwayo, nanang. Tinabati asolar, kan balay, kan para kanyak. Tasa anak pa'y mat anatay. Anya, Ambuyo mat anagado dagiti pamati, kan anungan dagiti lalakay iti ili tayo. Numadanon to ti aldaw, akasapulan nyo ti mangiparwar iti magastos a kwarta para kanyak.
Ison to day tati usaran nyo. Tapno di kay tumarigatan. Bakit? Inalamat kanugayam da manong Janus kan manong Ramon titawid da. Anya, Pinaayaban kanu ida ni Nanang idi Domingo. kat no adda tamat ijay. Api ngay, tawan imbagbaga ni Nanang. Diyak amo. Tinasaya ata. Damagam to kan ni manong Ramon. Damagag tuman. Kasla ngamin sa anak amamati. Api ngay, tawan bingay ko. Siguro akat dagiti lang dua kakabsat mo ti pinatawidan ni Nanang. Anya. Manong Ramon, Manong Janos, pudno ka di nga inteden ni Nanang titawid yo. Wen, Dora. Api ngay, api ngawan kanyak. Awan tawid mo, ta babae kakat nga raw, Dora. Anya, tita kayon. Kita, man, no kanayunin na pa iti mapanitayan ni Nanang. Itatanamuan nan, ngawan mat gayam tawid na. Si matikabsat ta, Janos. Ibingayam pa lang iti tawid day jay. Ah? Kat no Kristiyano day iti asawa na. No adan turigat tayo iti ina tayo, nga ibaga dagiti lalakay dito ili tayo, awan maitulong da kadata, Ramon. Sana baling awan tawid ko, lakay. Bagat, Saan alapod day tatap no maikat ti panagtalag ko iti Diyos. gusto ka. Tulungan naklakay. Ikararag mo mat. Asapay lang kumata saan nga umdas day ta arason. Tapno maikat ti respetok iti inami. Namnamaam dayta, bakit? Dakkel ti panagtalak ko iti Diyos, asaan abay-bay anti dumawat iti tulong, kan kaasina. Agyaman naklakay. Uray awan ti tawid mo, respetuam kumalat ti inam, ta inam kat nga rod. Wan lakay. Talaga akas tatyaram ita. Nakarutrugitan ti silit ni Lola, tatang. Apay, sana napnapan nagdalos ni Dora ijay. Saan da ka no pa'y matanapan ni Jay, tatang? Awan laturas ko ama pa ni jay. Sikan ti mapan, Lenny, no kayat mo. Diyak kayat. Da kayo na ti mapanagdalos. Anya? Oy, babae ka. Di mo amo ti agdalos. Di ta kayo man langan. Nita. Hoy! Agsubli ka dito! Ay, pinanawan nakit din. Liklikan yung aminti agsawi iti kakasta balikas na maminsan. Sana makatulong da ita iti parikot yo. Kung naklayang mata mapanagdalos, ngam di na kayat, iso masurunak. Bayamon, siya kung ti mangibaw na iti asawa ka mapanagdalos iti silid ni Nanang. Kandi gusto nanto. Inton sumaruno, sikan tumet. Ay. Awan ti oras ko ama pa ni Jay. Anya nga ta, no agbirok talangan iti tangdanan ta mga sikaso kininanang. Anya? Sigurado, saanan nga asikaswan ni Dora ti ina tayo. Di tayo mapabasol no kasta. Siyempre, agsakit mo't tinakam na. Kumusta kayo, Nanang? Ay, kastoy kulatan na. Jack amo no kaano ak amatay. Di kay kumaagsao iti kasta. Ikararagyukit di nga umimbag kayo. Dora, Pasensya kayo, Nanang. Ta sa anak ko umay idi Domingo. Itala ang anak ka umayak. Tapno digusan kayo. Aglabakan agdalos dito'y siladyo. ay sige man nga ro, Dora. Ay saan apulos nga imay da Janos kan Ramon. Anya, Ni Ramon, ni bakit na timbaon nang imay ditoy. Hanggang ngam anya, Nanang. ay, sa balilata, ti panangasikaso ti kaskada kayo mismo nga anak ko. Ala, huston. Di kay agsangit. Taadda akmet nga anak yo. Saan kayo abaybay ang Nanang? Dora, Uray anya ti mapaspasamak. Ina kayo lata. Kit aywanan kayo agingga akabalak.
Asino aya ti akin manok iti dayta. Uray la matitilang tila paayag ko iti panagtaraok na. Sak, nanang. Mapanak pakipalot itangal daw. Naimbag pa'y tamasi kaso yu ti makipalot. Ngam siyak nga inayo amasaksakit. Didak pa'y masikaso. Unay matan ti kastoy abiyag. Hindi kay pa'y lang amin. Ay na! Una yun ti kasta nga ugalim, Janos. Addaak manin nanang. Nalpas kayo ka din anangan. Inyalaan kayo iti prutas aka ninyo. Adamot bangus a ginatang ko. Amok a paborito yu daytoy. Iso ti ilutok asidaan nyo. Naimbag ka pa'y Dora. Taamunak nga asikaswen. Kanigatangan iti paboritok. Ang abay jay kabsat yaw abastos. Asino nanang? Ay, ni Janos Ay, mangirurumahanday jay kabsat yaw. Anya? Mala, gusto nanang. Di kay agsangitan. Baybay-an yun dayjay. Saan yun a panunutan? Nakulaapan siguro ti panunot da nanang. Amo, intay yun ti tawid da. Siyak laang ti awan. Ngam di kay madanagan, ta saan kayo abaybay-an nanang? Dayawag ti kasta ka panunutam anak ko. Nagimbag ka. Nanang, Di kagdanag. Dahito'y balay kan solar. Ited ko kan ka. agpaiso nanang. Wen, dahito'y tiited ko. Apakalaglagi pam to kanyak. Agyamanak nanang. Kunak no talaga nga awan tawid ko. Ay, katgapo ta na panagnagak ti kinasaya at mo nga anak. Nayunak tupay iti kwarta, titawid mo. Anya ti kunam, Dora? Awanin ni nanang. Yun ko kumati armasar na. Ngam saan matgaya man nga umangangas. Anya? Ala tawagag ni Manong Ramon. Ipakamukan ko anang awanin ni nanang. Bye. Ni nanang. Awanan? Pimusayan? Oh, sana mabalin. Saan? Awanan ni nanang. Dora, Ngam among ka di nga itinaudi apa nagsarita mi. Uray saan mo ka no araraman. Ngam napatagkalatakan ko na. Napatagtayo kan ko ng anak na. nanang. Pakawanan na. Sana nasaya atin pakpakitakan ka. Pakawanan na. No kumatay na iwanam mo't ni nanang idi si bibiyag pa'y. Di nakarik na kumamat iti pamatag mo kan ko na. Nanang. Pakawanan na kuma. Napatagtayo kin ni nanang. Iso nga amok ka napakawan na kan manong. Alang arod. Asikasuan tayong tibangkay na. Kat siya kung ti makaamoy ti amin ang masapsapol, Dora. Uray di taman lang nga maiparikdak ti panagbabawik. Iti mati nga impakpakita kininanang. Ipatag tayo, dagiti naganak tayo. Kat iti panagkapsot da tayo kumanga anak, ti ad-adda ang mga iwan kadakwada. No kasta ti aramiden tayo, supapaka na tayon tumati Diyos nga ama tayo. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo.
Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 17. Di ka sarungkar asarungkar iti kaarubam, ang mga numauma ket kagura na ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, si kamot gayam mayang, anya ti maipay ko. Di nakadipastrakan. Kwa, kayat ko kumati maturog ta sa guyop pipanak. Alas 3 pila ang itimalam nga maturog ka. Adayo pa'y tirabi Anya ka diti ibagam? Ay na, umayak lang makisarsaritakan ka, Vering. Malapastrakan na ka. Alaman langan. Ala, umadag ka. Ay na, kakit agluto iti kape. Tagkapita, tadi kakit agsuya-suya abakas na. Wan man langan. Mabit lang tayo nakagluto iti barako. Aday ta, mayang, agkapitan. Nagbanglo at talaga to'y kape. Anya ka di at talaga ti gagaram tayo may ka. Ay na, kasla di kapay lang na irwam kanyak. Umayak lang makisarasarita Umayak makikape. Mala, agkapitan nga rodan. Mangan ka di ta tinapay. Ay, una. Ay na, naimas ta tinapay mo Ala, agkapitan mayang. Ay na, nagsaya at ka talaga ka, Aruba, Vering. Awan makunakan ka. Nananay, naggapo ka manan dita balay da viringan niya. Apay kumano naggapuak di tabalay da Vering, tataanas. Awan, kanayon ka ngamin ang makita mapandita. Numapan ka, agsapa. Indo nagawid ka, malumaan. Kat, anya ko matibibiyang mo alakay. Ay na, saan anasaya at tikas ta agalad ti may sa babae, mayang. Agasam, taing ka makikaruba iti agsapa, kat sa kala agawid iti malam. Anya tidakas dita, tata. Saan anasaya at dayta, akababalin ti may nga ina iti pamilya, mayang. Rumbangkit ding agdalos kay jay balayaw. Wano saan, ingka makitagad para iti pamilyam. Adamot trabaho nila kay ko. Apay ko mga agtrabaho akngay. Mayang, saan anasayaat nga ingka mangsi nga iti kaarubam. Naimbag ko ma, no di ka agbayag. Anya ka diti pakasaknaran nyo, tata. Adda ka di maksay kada kayo, nukas taman karamida. Ibagbagak laeng asaan anasaya at ti aramin mo. Imbis nga ingka mangsi nga iti kaarubam, manggad kakit day para iti pamilyam. Naimbag nga agsapam, bireng. Umay kayo ikan iti abukado. Ipaloom yun to. Nagdadakkel nga abukado, tata. Pinuros ko dagita idi kalman. Ay, agyaman na, tata. Ay gayam. Nakitak ni Mayang ang naggapo dito'y balayo idi kalman. Binagbagaak. Masurunak ka ni Mayang no daduma. Ay, inaldaw lakit din nga umay dito'y balay. Makasi nga. Ay, iso nga raw ti bagbagak dahi takan kwa na idi kalman. Tadi na kanayunan ti makikaruba. Tasaan anasaya at dahi nga arame ti may sa pamilya doon. Mabainak met amang papanaw kan kwa na, tata. Iso abaybay aklatan. Tano mabalin, kat jak kayat ti apa. Jak kayat nga ada masasauna itiliklik ko dak. Si kagayang mayang, anya ti masapul mo?
Umayak la makisarsarita. Tawan ar-aramidak ije balay. Ay pasensya kan wan, tarumwarak ngamin ita, mapanak makitsenda. Ay sus, inton bigaten ang makitsinda ka. Ay na. Nagmayak da ito'y tugaw dito'y salas yo. Kutsyon. Ay, no awan tinasken nga ibagam, ingka kuman mayang. Rumwarak ngamin, mapanak makitsenda, awan ti bagas mi ita. Inton bigaten nga ka makitsinda. Ang sarsarita takit di. Awan matinasken na pagsaritaan ta. Amom ni Bereng. Ay na. Kanayon anak kami suot. Ay, mabalin ka di mayang. Rumwartan, inak makitsenda. Inton madamdaman ang makitsinda ka. Ala, mangirwar ka kit didita kape kan tinapay tapag meriendaan nakmatang. Isu nga rod nga inak makitsenda, taawan amin ije kusina. Ultimo asukar ken kape ket awan. Awan pa'y ganas ko ngay may dito'y balayo. Taparuwaran nakmat adagos. Malaman lang, rumwara ko. Ay, agiladak man dito'y sopa. Ay, nabanuga ka naglaba. Iso nga aginanaak biit. Nay, asino nga tadi agtuk-tuk-tuk. Ay, inak man la ilokatan tiri daw. Asino ka? Hello, Milet! Umayak man makisarasari. Tinalaing ang makikaroba babae. Ha! Disturbo! Ay, agyamanak. Naisampay ko amin ng alinabaak. Ina ko nagluto. Kapag isunto, inton sumangpat nilakay ko. Ay, sigurado ang mabisinday jay. Viring, umayak man! Adamanin da ito eh. Viring, umayak man makisarasarita. Among ka de. Ay na, nagalas at talaga ti ugali ni Milet. Kunamlan asino ang napintas. Naimas tupay matla ang tisidsidaon mi ngam isuda. Ala, api akas tamot ang tibagbagam kan ko na. Kasano, karinig ka pa nakitiri daw itay. Ha? Ha? Kunamlan asino? Ay, umunag taman kit di tabalay yung taditangag sarasarita ta. Anya? Tulungan ka, no anya pa iti sumarunong aramidang. Ay, Wala, no may kan! Umunag tan di tabalay yaw! Sige. Agkapi kalat ta dito'y salas won. Tainak iti kusina, mayang. Agluto ak iti pangal daw. Tulungan ka na. Ay, nasaanon. Sige. Agkapi kalat ta dito'y salas. Ay, among ka di Bereng. Jak magustuhan ti ugali ni Milet. Sige, mayang. Agkapi kalatan. Tainak iti kusina. Sige. Ay, una yun. Una yun, dahi di babae. Saan nga ta nga agawit ta agluto? Iti kananda? Adto iti kari-kari milet. Padigwan ka, ado ti linuto. Ay na, agyaman na, an-an. Alang nga ruden. Inkayakar ti malukong mo, talag, matlang day ta malukong ko. Ala, bayam, tainak to isublain ton madamdama. Sige nga rod. Inakon, tadyak kaya ti agbayag dito eh. Mataktak ka lang, no, agis istorya talatan dito eh. Kanuray siyak, ado pa'y ti aramidek di tabalay. Wan an-an, kat agyaman na ha? Sige, inakon. Sige. Kasjay, ati kaaroba. Di na kaya't asayangan ti oras na. Tapno laang makisarsarita, iti kaaroba na. Ay, an-an, adda kagayam diti paraangan niya. Ay, wan, agwalwalisak, tado ti bulong ti kayo anaragrag. Ada ka di bagam? Umayak la makisarsarita. Ay saan ko ang masango ti makisarsarita mayang. Nagado ti aramidet dito'y balay. Inakpay aggaik di talikodan ti balay tani. Nagkaruutanan. Inton bigat kan nga aggaik. Ay saan Diyak kayat nga aramidan inton bigat ti mabalin ko nga aramidan ita. Naggagat kalauna yun, aya. Ay wan Iso akas makita mo ti aglawlaw to'y balay me. Nadalos. Ken ore di tao nagtibalay me. Nadalos latta. Kasuksukat ko pa yan ti kortina. Aya. Apay no agawid ka mat, tayong kamot agdalos ija balayaw. Inka agwales ija paraangan yo. Kasjay. Hay, masadutak pa lang. Maalangaron, tayo nakdi talikodan ti balay.
Inakagaik. Alain taagay ka, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay na, mayang sa anak a makatrabaho, no, ada kasarsaritak. Awan malpas ko, no, kasta. Sige, agawid kan. Milet, nakapulas ka man, papanam. Anya ti ar-aramidam, di ti paraangan mi. Sangsangput ko, kat apag iso arimwar ka di tabalayo. Umayak lang makisarsarita. Awan oras ko makisarsarita kan ka. Inak makitsenda. Madamdaman ton amapan ka, agsarsarita tapay. Awan oras ko kan ka. Kan mabalin ka di? Saan kan nga agsubli-subli pa dito ayan ko? Ngamin, saan ka mutla akayat akasarita? Anya, tapay mo. Ngamin, manaktak ka laeng mayang. Mangsinga ka la iti kaarubam. Awan kat babain mo Naglastog kan? Ay, awan oras ko kan ka. O sige, inakon makitsenda iti naimas asidaan mi. Oo, kunamlan ka na yun anaimas ti sidaan nyo mo. Talaga mat. Amom ka din, no apay akanayon anaimas ti sidaan mi. Ngamin, nagagat kami nga agasawa amangged. Tasyak, uray adda akla dito'y balay, ngam agsweldo aklat ta, gapot aglaklako ak iti beauty products iti online. Idinto ta sika, day tala makikaroba ti ammom. Di kan sapay agdigdigosan. Pwe! Naglastog kan? Alaki din, agawid kan, taing ka agdigos. Apay mayang. Anya ti aramidam dito'y paraagan me. Umayak laeng mat makisarsarita, tataanas. Na, apay. Anya ko matipagsasaritaan ta. Umayak laag palamiis iti ulok Tanagsinungbat kami ngamin itay kinimilet. Apay. Kano kunamlan asino, tata? Ibaga nakit din asa anak nga digdigos. Ako namlan iso ti kapintasan. Apay aya. Ay, mabusurak ka talaga kankwana. Apay. Kunamlan asino, lastog a babay. Apay. Awan la ka din ti sabali nga isong batmaw, no di apay. Apay. Hay! Atatan na mabusurak no kastang! Agawid ak manlangan! Nay, apay. Hay! Taso mong bat kalat tata! Apay. Hay! Agawid ak manlangan! Na. Ay. Ay, masuron matlaeng. Ay, day tala mapan makiis istorya iti kaaruba. Ti ammo na nga aramiden. Hello, Adi! Kabarbarukan sa dito ayan niya. Taita ka lang makita. Wen manang, siyak ti nakagatang iti daytoy abalay. Wen ngagpaiso, ta for sale day ta abalay. Si kagayam ti nakagatang. Wen manang, Ay, kita agman ti unag day ta abalay. Mabalin ti sumrat. wen umay ka. Umunag ta, manang. Manang mayang, saan ka kadi nga agawid? Panagluluto nga minan. Apay, di ka mapanagluto iti kaninyo iti pamilyam? Taagbuy-buya kamutan iti TV. Wen, ipalpas ko lang day ti buy-buya. Sana bale, taam mo dagiti anak ko ti agluto iti kaninda. No kasta? Iso daytoy tay mangmanggag ko asarsaritaan da. Analaing ang makikaaruba. Padasak man ayadalan iti sasao ti Diyos. Barang makaamiris. Hello, Teryang. Umayak man manan makisarsarita kan ka. Wen naimbag ta nagsubli ka manan manang mayang. Nalpasa kun nagluto. Inlakam ka. Kan adda pa yun inlasin ko ayawid mo to asidaan dagiti anak mo. Kasta ka di? Ay na. Ay, nagsayaat ka na karuba, Teryang. O sige, manang. Umay ka, tamangan ta. Takalpasan na, adda ibagakkan ka. Nabsugat, Teryang. O ala, kabayatan ti panagpalpata, kayat ka akasarita, manang. May papanitian niya. Amom, ado tinanggag ko asayang gusang maipapankan ka. Analaing ka kano ang makikaaruba.
sarungkar ka asarungkar iti kaarubam, nga uray adda aramidan da. Makasi nga kakano iti trabaho da. Ha? Manang mayang, adda ka di Biblia ijabalayo? Ah? Kwa? Adda tay inted ididay di katubangak. Ngam nakadulin. Tasaan ko matabas-basaan. Basaem to ijay ti Proverbio, Kapitulo 25, versikulo 17. Ako nana, di ka sarungkar asarungkar iti kaarubam. Amangan numauma kat kagura na ka. Ha? Manang mayang, saan adakas asarungkaram ti kaarubam? Basta saan ka kumamot nga agbayag launay a makisarsarita. Tama kasi nga kalaang kadakwada. Damag ko akagura da kadag iti kakaarubam, gapu iti kasta nga aramid mo. Ha? Kwa? Tidaduma, liklikan dakan. Apay, kayat mo ka di akasta dagiti kakaarubam kan ka, manang? Ha? Kwa? Tungpalem ti kuna ti Biblia. Adi kasarungkar asarungkar iti kaarubam. Taamangan numaumakit kagura na ka. Imbes asayangam ti oras mo ang makikaaruba, agdalus kakit di ijabalayo. Agmula ka itinatnateng apakairanudan nyo. Wano, aglaba ka. No kasta ti aramidam, sigurado adayawan da ka dagiti kaarubam. Kwa? Kat, welcome kalata adi ti balay mi, manang mayang. Uray inal daw nga umay ka. Basta lakit din nalpas mo aminen at trabahom ijabalayo. Kayat mulat ta nga umayak dito'y balayo? Wan takayat ka nga ibinglayan iti sasao ti Diyos anaad-adal ko. Nay, itakala ang makita mayang. Nagapom ngay. Di ta balay ni kabsat tiriyang Inyadalan nakmanen iti sasao ti Diyos. Nay, kat nagsaya at ngay. Isungarod akanayon kamin amapan makimisa asa nga pamilya. Gapu iti inyad adal kanyak ni kabsat tiriyang tataanas. Ha? Ay, nagsaya at talaga no kasta. Nagbalbaliw ako tataanas. Binalbaliwan nak ni Apo Diyos. Ha? Ay, nagsaya at talaga no kasta, mayang. Iso nga ita, imbes a makikaaruba agdalusak laangan iti balay mi. Ken amom ka di tata, aggagayom kaming kadaanan, milet ken viring. Aya? Ay, gayam. Adda maangay a Bible study iti balay dateryang nukas na amalam ti Sabado. Maawis ka tata. Umay tumit ni Padre Santiago, ta iso ti inawis ni Tiryang amang yadal iti sasao ti Diyos kada tayo. Ay, sige. Umayak tumat, mayang. Ay na. Maragsa ka nakparakan ka, tanagbalbaliw ka na. Naisagana tayon ti pagsasangwan tayo, kalpasan ti Bible study. Nagado ti sagana tayo. Sigurado ang mabsog amin a dumaray. Wan kat agyaman tadda kayo at timulong kanyak. Di ka agdanag kabsat teryang. Tatunggal Bible study, si dadaan kami at tumulong. Makikontribute kami mat iti gastos. Adamot tin trabaho kita. Di adda pangalaak iti pag-contribute ko. Ala, pagtitinulungan tayo nga rod dayto at trabaho. Dayto yan timako na a ministry tayo. Maaramat tayo para iti pakailawlawaan ti sasao ti Diyos. Di mo sayangan ti oras mo, iti panakikakaarubam laeng. Addo ti banag anasken nga aramidom para iti pamilyam, ken para iti na espirituan abiyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyapan kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.